Ba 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 ba. To jest mój plac. Pomknij się. Ja sam siedzę na filmie. Aha. O! Sałatka, dzisiaj po społu robimy ten film. Będę się musiał z tobą podzielić tym, co zarabia z reklam. No to będzie z pół złotego. Witam was pięknie. W takiej dzisiaj już widzicie stylowa tutaj świąteczna, już chilloutowa. Chociaż czy przed świątami jest chilloutowa atmosfera. W wielu rodzinach to właśnie jest najgorętszy okres w roku, kiedy talerze są trzaskane i jest ostro. U ciebie, Łatka, widzę za to chillera. Pozbywam się tego konsumpcjonistycznego amerykańskiego symbolu. Dobrze wiesz, Łatka, że na święta, na Wigilię prezenty przynosi u nas dzieciątko. I nie będę znowu poruszał tego tematu, bo na ten temat zrobiłem już wystarczająco wyjaśniający wszystko film. Przeprowadziłem badania terenowe, bo w Polsce z tym jest bardzo różnie, tylko tyle powiem, bo u nas przynosi dzieciątko, gdzie indziej gwiazdor, gwiazdka, dziadek Mróz, może te, nie, to ruskich chyba. Święty Mikołaj znany w tej obecnej formie to raczej... Musisz lizać dupę, jak nagrywam. Święty Mikołaj znany w tej obecnej formie, czyli śmieszny, grubiutki pan w czapeczce z pomponem, to raczej jest twór amerykański coca-colowy chyba, z tego co się nie mylę. Ale film wam podlinkuję, gdzieś tutaj będzie w rogu. Wy w komentarzu możecie tylko napisać, kto to u was tam przynosi prezenty. Tylko nie piszcie rodzice albo ja robię dzieciom. Trochę polotu. Jak już mówimy o podarkach na dzieciątko, to muszę się tutaj czymś pochwalić. Kot dla skali. Łatka, czujesz to? Chyba jej się podoba. Dzieciątko nawiedziło mnie w tym roku wyjątkowo szybko. Bardzo dziękuję Nvidia i Media Expert. A no i teraz przez to muszę ten materiał oznaczyć jako sponsorowany. No to hashtag współpraca. Na razie tylko jest jeden detal, nie mam gdzie jej włożyć, bo mi się nie zmieści do kompa. Ale nowa obudowa już idzie. Także wnet na moim Twitchu możecie się spodziewać, że będziemy to cudo technologiczne montować i z góry przepraszam, jeżeli przy odpaleniu mojego kompa komuś w domu zacznie mrygać światło. Ale nie po to się tutaj dziś zjawiłem. Przychodzę z kolejnym super ciekawostkowym filmem. Słuchajcie, myślę, każdy z was miał do czynienia w czasach szkolnych, a może i później, z takim przedmiotem oto... No właśnie, nie mam. Przeszukałem cały dom i niestety nie znalazłem takiej. Rozchodzi się mianowicie o oszczałkę, albo oszczówkę, w sensie temperówkę. Czyli coś takiego, albo takiego. No i teraz uwaga! Wedle danych znalezionych na internecie, naoszczyk, rzekomo na Górnym Śląsku. Ja takiego terminu nie znam. Oszczałka na Śląsku i Kujawach. Taki znam. Oszczówka lub oszczółka również na Śląsku i Kujawach. Oszczynka na Pomorzu Gdańskim. Ostrzyczka na Kociewiu. Ostrzytko lub oszczytko w Wielkopolsce. Podstrugaczka lub podstrugiwaczka w okolicach miasta Tarnów. Strugaczka w Małopolsce. Strugawka w Gwarach Góralskich. Temperka w powszechnej, potocznej mowie uczniowskiej. Zacinaczka w okolicach Krakowa. Zastróżka w okolicach Częstochowy. I zastrugaczka lub zastrugiwaczka również w okolicach Krakowa. Mamy tutaj case'a podobnego jak z buchtą, czy tam pampuchem i innymi, bułką wrocławską, bądź batonem weką. Niby jeden błahy przedmiot. I dajcie wobec tego znać, jak nazywało się takie zaawansowane narzędzie w waszych stronach. U ciebie nie, bo tyś nie łaziła do szkoły. Bo koty nie łażą do szkoły. No i co, za 5 dni Wigilia, Boże Narodzenie. Jeszcze będę wam składał życzenia gdzieś tam w social mediach, także nie pośpieszajmy się. Ale możecie już napisać pod spodem, jakie jest wasze ulubione danie świąteczne. Tyle. Taki krótki, luźny materiał w atmosferze romantycznej, chilloutowej, przedświątecznej. Nie, Łatka? Dziękuję pięknie za uwagę, czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia.